Et salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve sur Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 sur PS4 pour la suite du mode histoire. Là on reprend et il y aura un petit résumé là. 成長、挫折、出会いと別れ、さまざまな意志とつながりを胸に戦乱続く忍界を渦巻きナルトがかけていく。第四次忍界大戦は佳境の時、最終決戦はここに幕を開けた。Et me revoilà parce que j'avais coupé le son parce qu'il y avait une cinématique et j'avais un peu de mal à le remettre. Bon, la dernière fois on a découvert dans cet épisode là que Toby c'est Obito. Et là on va savoir ce qui s'est passé à partir, bon là ça remonte le passé avec Kakashi, Obito, tout ça dans des jeux au front première partie. Mais on va pas le faire maintenant. Et on va faire Taka reprend son envol. Après on fait des jeux au front première partie. Mais attendez, je parle plus doucement. Ce que je veux vous dire, c'est qu'à chaque fois que mes chiens vont aboyer ou s'il y a de la pluie, je couperai le son du micro. Parce que ça vous évite comme ça, à chaque fois que je coupe, tout ça. Et vous m'entendrez pas, par exemple, bon, dans les cinématiques, c'est pas gênant parce que je parle jamais. Mais quand quand je fais les combats, je parlerai pas. Bah, s'il y a de la pluie ou si mes chiens boivent, ok? Ou s'il y a du bruit. Bon, alors ça y est, Taka, on prend son envol avec notre ami Sasuke. Mais par contre, je devrais à chaque fois mettre sur pause toutes les 15 minutes, tout ça, voilà. La cinématique. そこに実刑に一族を滅ぼされし少年内葉サスケの姿があった。ひとときこそ安寧を過ごすも復讐の道を歩むため少年は闇へと流れ、ついには兄内葉イタチを制するに至る。されどかの言動は全てが虚実。真なる敵は木の葉にあった。か細き憎しみの種火はやがて第四次忍界大戦の大火へ。開かれた大戦の門、戦場へ向かうその最中、内葉サスケは予期せぬ姿を瞳に捉える。それは現世によみがえりし兄の姿。時を経てわだかまりから解かれた二人はついに兄弟へと戻り、そしてなすべきことを成したイタチは光へ消えた。俺はお前をずっと愛している。ただ一言、真実の言葉を弟に残して。俺は一体。見つけた。水月、それに15か。探したよほんと。で今さらお前らが俺に何の用だ。わざわざ俺を探してまで。それがすごい巻物をオロチマルなアジトで偶然見つけちゃってさ。見てみてみ。すごいでしょ。これだ、全てを知る人間。とりあえず会わなければならない奴ができた。
誰？オロチマルだ。何言ってんの？オロチマルは君がぶっ倒したじゃん。あのしぶとい男のことだ。あれくらいで消え去るものか。15、そこの女を連れてきてくれ。こいつはカブトがさらっていた木の葉のくのいちだ。樹院にはオロチマルのチャクラが流し込まれている。それを逆に利用して奴を呼び出す。ちょっと待ってよ。オロチマルを復活させるなんて危険すぎるって。無視かよ。解者封印。Détruire Orochimaru, gagner avec plus de 70% de vos PV, toucher une fois avec Ninjutsu Suigetsu, toucher une fois avec Ninjutsu Jugo, achever l'ennemi avec une technique secrète. Alors on va faire tout de suite avec Suigetsu et Jugo, ça va être vite fait, allez, au calme. Ils sont pas très forts au tout début, hein. J'ai déjà dit dans l'épisode précédent, mais bon je le dis quand même. Mais après ça va plus du tout être pareil, hein. Là c'est une partie de rigolade mais bon. Allez, allez. Faut lâcher avec une technique secrète. Alors, allez, tiens mon petit Orochimaru. Allez, jetez. Allez, un coup de technique secrète dans la gueule, et voilà. Ouais. Résultat du combat S, on est des beaux gosses, hein. Bon, moi non, mais... Ouais, tu te sens mieux Orochimaru, ouais, en même temps il allait l'attaquer, il a juste rigolé, c'est tout. 刀らしだしね。この程度でいいわ。それに戦ってみて分かった。以前とは少し違うよね。さて、オロチマル、あんたにやってもらいたいことがある。そんなこといちいち説明しなくてもいいわ。あの子の中でずっと見てたから。彼らに会ってどうするつもり？俺はあまりに何も知らない。奴らに全てを聞く。そんなこと知らなくてもいいじゃない。君はまだ子供なんだから。そうじゃない。今はもう子供じゃない。子供ではいられない。そもそもの始まりは何だったのか。俺はどうあるべきであり、どう行動すべきなのか。全てを知り、自分で考え答えを出し、己の意志と目でなすべきことを見据えたい。今のあなた悪くないわね。いいわ、協力してあげる。ついてきなさい。場所はどこだ？あなたもよく知っている場所よ。さあ行きましょう。Taka reprendre son envol, fin. Ok, bon, c'était assez simple ce combat, il a duré, bon, le temps de jeu a été de 8 minutes pour ce premier truc. Orochimaru surpassé. Non, rien, j'ai rien à dire. Ça m'utilise utilisateur 1, mais parce qu'en fait j'ai fait sur, bon, sur ce compte là, c'est un peu obligé. Bon, peu importe. Nouvel épisode déverrouillé, vous pouvez maintenant jouer à ceux qui savent tout. Ça on le fait pas tout de suite parce que on le fera,
Juste après déjeuner au front, deuxième partie, ce sera mieux. Bon, allez, on va commencer celui-là, comme on s'était dit.時は第三次任海大戦。老若男女構わず忍びと呼ばれる者たちが戦場へとかけてゆく時代。傷つけ傷つき奪い奪われ、どこまでも続く炎のごとき憎しみの連鎖。その中に巣立ち間もない3人の若者たちがいた。彼らもまた戦火をめぐり命を懸ける忍びであった。だからなんで簡単に遅刻するんだ。忍びの掟にもあるでしょ。時間は厳守すべしって。だいたい一人前の忍びなら決まりやルールをちゃんと守るのが当たり前でしょうよ。決まりだルールだ。お前はそればっかりだな。少しは慈悲の心ってもんがないのかよ。ルールや掟を破るやつは忍者としてクズ呼ばわりされる。それくらいお前も知ってんでしょ。まあ二人ともやめなよ。同じチームなんだからさ。リンは甘いんだよ、オビトに。今日は俺にとっても大切な日なんだからさ。そうだよね。あ、なんだっけ。じゃその話をしながら目的地に進もうか。そんなわけで今日からカカシは俺と同じ常任に就任したんだよね。そこで任務は効率を考えて俺とカカシ班で分かれてやることにするから。何せ木の葉も今や未曾有の戦力不足だからね。っていうかオビト、この前ちゃんと話したでしょ。カカシにプレゼントあげようって。とっくに私は医療パックをあげたし、先生だって。うん、この特注区内をあげたよ。俺とお揃いのものだけど。それでオビトは？悪い、忘れてた。まあお前のプレゼントなんて期待してなかったけど、どうせろくなもんじゃないし、役に立たないもんもらっても荷物になる。もう喧嘩しない。さて今回の任務について説明をするよ。まず土の国が草隠れの里を侵略侵攻してきてることは知ってるね。はい、かなりの進撃速度で火の国への到達も時間の問題だって。だから迅速に彼らの動きを止める必要がある。そこで今回の任務は彼らの懐に潜入し、物資補給に使われているカンナビ橋という橋を破壊すること。敵の支援機能を分断するってことですね。先生は？俺は前線で直接敵を叩く。君たちの陽動にもなるからね。とりあえず今日はカカシが隊長ね。国境までは一緒に同行するけど、そこから分かれてミッションスタートだよ。はい。気づかれたか。大した奴らだ。気をつけなね、みんな。敵は20はいる。おそらく影分身の術だけどね。俺が突っ込みます。援護してください。焦っちゃダメだカカシ。やっぱり君がバックアップしなさい。先生、あなたが言ったんです。今日は俺が隊長だと。チームは隊長命令に従うのがルールでしょ、先生。俺たちはカカシのフォローだよ。はい。Alors j'ai coupé là parce que ça, il y avait presque 15 minutes qui allaient s'écouler. Allez, détruire Maïru,
détruire plus de 40 clones de My Hero, détruire plus de 60 clones de My Hero, détruire plus de 80 clones de My Hero, battre 20 fois My Hero avec ninjutsu chargé Kakashi, battre 3 fois My Hero avec ninjutsu Minato, battre 2 fois My Hero avec ninjutsu Lin. Ok. Par contre, si la pluie tombe... Attendez. Dans ce type de combat, vous affronterez un grand nombre d'ennemis. Les contrôles de base comme les déplacements, les attaques et les ninjutsu sont les mêmes qu'en mode combat libre. En revanche, certaines commandes dans les techniques secrètes et les éveils sont inutilisables, alors soyez prudents. Que je voulais dire, s'il y a la pluie qui tombe, je vais éteindre mon micro ou s'il y a du bruit, tout ça. Ce sera plus pratique que pour vous, comme ça vous continuerez de regarder la vidéo, mais moi je parlerai pas par contre. Bon allez, on va en éliminer quelques-uns. Là il va nous attaquer, alors on va mieux se barrer. Tiens, prends ça. Prends une ligne. Merde, allez. Mince, faut que je me casse, Non, mais ils arrêtent pas d'esquiver, arrêtez d'esquiver. Bon, allez, Kakashi. Et voilà, Kakashi, c'est bien. Là, je vais couper le son de mon micro parce qu'il y a de la pluie.援軍はないみたいだね。カカシの疲労も大きい。ひとまずここから交代して陣を取ろう。大丈夫です。何が大丈夫だ。お前が勝手に先生の言ってることも聞かず無茶するからだろ。臆病風に吹かれて何の役にも立たなかったお前なんかに言われたくないんだよ。別にそんなんじゃねえよ。今回はあれだ、
ちょっと腹が痛かっただけだ。次はちゃんとやってやら。口を開けば言い訳ばかりだね、お前は。いい加減にしなさい、二人とも。君たちはこれから一丸となって任務を完遂しなくてはならない。でも今の君たちはバラバラのまま。カカシ、確かにルールや掟は大切だが、それだけが全てじゃないよ。教えたろ。状況に応じて臨機応変に対処しなきゃならない時もある。オビト、君は忍びとしての覚悟ができていない。心が弱いままだ。だから敵を前に恐怖心が先行してしまう。俺は君たちを信頼している。君たちだけで任務を成功させることができると。けど君たちが互いに協力できずチームとして機能しなければ任務は失敗する。別れる前に言っておくよ。忍びにとって何より大切なのはチームワークだよ。いいね。胸中は渦巻いていた。正しきは何なのかまだはっきりとは見えず、それでも出口の見えぬ戦乱を前へ前へ少年たちは懸命に走っていた。さて、ここからは二手に分かれる。みんな頑張るんだよ。港と離れたカカシたちは一路目的地カンナビ峡を目指した。時に対立し、それでも協調し、彼らは進み、果たして数日後、ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む3人、ただならぬ緊張感が張り詰める。そんな中、それは起こった。リン！こいつは預からせてもらう。お前、リンに何をした？安心しろ。ただ眠っているだけだ。こいつはいろいろと使えそうなんでな。リンを返せ！カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ！カカシ？二人でこのまま任務を続行する。なんだと？お前何言ってんのか自分で分かってんのか？ああ、リンはどうすんだよ。リンは後回しだ。敵はこっちの作戦を知りたがってる。すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。忍びなら任務遂行が絶対。それが掟だ。掟だ？今はそんなことより大切なことがあんだろ。リンはなんだ？同じ班の仲間だろ。俺やお前をずっと医療忍術で助けてくれた。ずっと俺たちを支えてくれた大切な仲間だろうが。それがリンの任務でもあった。もういい。お前と俺と元から水と油だ。これ以上話しても時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。掟を破った奴がどうなるか。確かに忍びの世界でルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされるけどな、仲間を大切にしない奴は
それ以上のクズだ。俺はリンを助けに行く。この女なら現実の中だ。術を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。だがそんなことお前にはできはしない。リン、俺が必ず。お前一人で大したことだ。しかし我慢があったとしてもどうにもならないものがある。今のお前がまさにそうだ。お前の命はここで終わる。残念だがな。まだ腕が震えやがる。くそ、恐怖は自分の弱さだ。乗り越えろオビト。もう少しでリンを。もう少しで女を助けられるとでも思っているんだけど、図星だ。やはり考えも行動もガキだな、お前ら。この貴様ごときに本気を出しているとでも意外と粘れ。どうやらお前を過小評価していたようだな。おい、遊びはその辺でやめとけよ。ああ、忍法迷彩隠れの術。頑張れオビト。私ずっと応援してるからね。俺はまだ死ね。カカシ、どうしてここに。まあお前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。念のためだ、アイザック。俺もやる。ここからは俺がメインで行く。バックアップ頼むよオビト。行くぞ。オビト、リンは無事なのか。それがリンは現実にかかっちまってんだ。だからまず俺たちはこうしないといけないってわけだ。状況は単純だろう。しかしこのまま随分とそれ不足みてえだな。おい、てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて正気じゃねえぜ。子供であろうと実力があれば実戦に投入されるのは死人として当然だ。鍛錬システムがあんたの里とは運命の差ってことだよ。いちいち抜かすな、てめえは。岩宿崩し忍法いけるよ。迷彩隠れの術。Me voilà de retour. Là, j'avais mis sur pause parce que j'avais enregistré le jeu. C'était arrivé à 15 minutes. Allez,
prends-toi ça. Non, c'était ouais, j'ai pas parlé tout à l'heure, mais je suis content d'avoir eu le rang S, et pas un 1, et un peu moins content d'avoir reçu le rang A là pour le combat d'avant. Ça a pris un peu de temps pour que je revienne, mais bon, je suis là. Alors la pluie s'est calmée, heureusement. Allez, prends. Ah, ils sont chiants, eux, sérieux. Allez, on va l'attaquer. Là, il n'y a pas les techniques secrètes. Il y aura un QTE là. Et ouais, voilà. Là, on a eu S. Ça, c'est bien. やっぱ手強いな。大丈夫だこの程度。おい大丈夫か。お前目がまだ死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。かえってこの状況は使える。俺が二人をやる。俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだ。けどあの言葉だけは口先だけにしたくないんだ。死ね。その目は。オビト、お前シャリンガンを。ここは仲間は俺が守る。おいおいマジかよ。やるぞオビト。ああ。Détruire, Kako, éveil inutilisable, gagner avec plus de 50% de vos PV, faire tomber un ennemi en train de grimper sur un mur, réussir une action rémanente, toucher une fois avec Ninjutsu Kakashi, activer la séquence cachée. Alors c'est parti, on va prendre Kakashi en premier. Lui il me lance toujours ces putains de shurikens là au début. Alors là ça c'est fait. On l'attaque, on l'attaque. Il y aura des QTE à un moment. Allez tiens, prends ça. Cette fois il est tout seul, enfin je crois. Pas qu'il me touche beaucoup, faut que j'essaye d'avoir un rang S. Merde, il est là-bas, il est là-bas. Allez, prends ça. Et là la pluie revient, alors je vais couper le son du micro. Ah merde, désolé.
けに来たぞリン。もう大丈夫だ。人質を救って油断したか。気緩めんのが少し早いんじゃねえの。この葉のガキどもドトン岩宿崩し。やばい、みんな出口へ走れ。大丈夫かリン、カカシ。帯だ。くそ、やめろ。いいんだカカシ、俺はもうダメみたいだ。オビト。いや、そんな、どうしてオビト。畜生！俺が初めからお前の言う通りに一緒にリンを助けに来てたらこんなことにはならなかったんだ。何が隊長だ、何が上人だ。そういや忘れてたぜ。俺お前に上人祝いのプレゼントやってなかったなカカシ。何がいいかずっと考えてたんだ。でよ、今思いついた。何？安心しろ。役に立たない余計なもんじゃない。この俺の車輪ガンをやるからよ。里のやつらがなんて言おうとお前は立派な上人だ。それが俺の気持ちだ。受け取ってくれ。俺はもう死ぬけどお前の目になってこれから先を見てやるからよ。カカシ、リンを連れて早く離れろ。まだ敵の援軍が来る。ホビト、でもいいから行けリン。ドトン列度転生。リン、早く捕まれ。カカシのやつとせっかく仲良くなれたのにな。リンには結局告白できなかったな。みんなともっと一緒にいたかったな。オビト。カカシ、
リンを頼むぜ。ちくしょう、ちくしょう、ちくしょう。やるぞ。俺は死んだのか。ここは気がついたみたいだね。先生、どうして。この区内の十式は俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。じゃあ敵は。俺が全員倒したよ。リンはどこなんです。間に合わなくてすまなかった。カカシ、話は全部リンから聞いたよ。第三次任海大戦、その長きにわたる戦いは名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。そして同時に名だたる英雄たち、語り継がれる伝説を残したカンナビ教の戦い。その日、木の葉隠れに2人の車輪ガンを持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、一人は後に車輪ガンのかかしと呼ばれ、他国にまでその有名を轟かせるのである。しかし時代の波はその英雄譚すらも非常の現実へと転戦させる。争いも苦悩も憎しみも途絶えることなく未だ続いている。Et voilà, on a eu un rang A, mais bon, c'est déjà mieux que rien, parce que... comme ça, bon allez, toucher, on a oublié de toucher une fois avec projection, c'est tout. Aussi, faire tomber un ennemi en train de grimper sur un mur pour le deuxième combat, toucher une fois avec projection. J'oublie toujours de faire la projection. Ah, là par contre j'ai tout eu, mais j'ai eu un rang A quand même. Bon bah ça va être la fin de cette vidéo. Après ça, nouvel épisode déverrouillé, vous pouvez maintenant jouer en enfer. La prochaine fois on fera ceux qui savent tout. Après on fera ça, bah déjà le truc qui est en dessous après. Et après on continuera, on verra, bah voilà, dans le sens comme ça, bah ok. Bon bah c'est déjà la fin de cette vidéo, abonnez-vous, likez, partagez, laissez un commentaire et je vous dis à une prochaine fois.